ජනාධිපතිතුමාගේ ප්‍රකාශය. ගරු කතානායකතුමනි, ආණ්ඩුක්‍රම ව්‍යවස්ථාවට ගෙන එන ලද 13 වෙනි සංශෝධනය මගින් පළාත් සභා ක්‍රමය මේ රට හඳුන්වා දුන්නේ 1987 අවුරුද්දේ. දැන් අවුරුදු 37ක් තිස්සේ පළාත් සභා ක්‍රමය අපේ රටේ ක්‍රියාත්මක වෙනවා. හැබැයි 13 වෙනි සංශෝධනයේ ක්‍රියාත්මක කරන ආකාරය පිළිබඳ ගැටලු ගණනාවක් තියෙනවා. ඒ වගේම පළාත් සභා පිළිබඳවත් ගැටලු ගණනාවක් තියෙනවා. රටක් හැටියට ඉදිරියට යන්න නම් අපි මේ ගැටලු निराකරණය කරගත යුතුයි. අපේ රටේ අභිවෘද්ධියට සහ අනාගතයට ගැලපෙන ආකාරයකට 13 වෙනි සංශෝධනයේ ක්‍රියාත්මක කළ යුතුයි. ඒත් එසේ කළ හැක්කේ මේ පාර්ලිමේන්තුවේ ඉන්න අපි හැමෝම විවෘතව සහ මැදිහත් සිතින් යුතුව ගැඹුරු සාකච්ඡාවකින් පසුව එකඟත්වයකට පැමිණියොත් විතරයි. අන්න ඒ නිසා තමයි පසුගියදා අප සර්වපාක්ෂික සමුළුවක් සංවිධානය කරේ. දේශපාලන පක්ෂ ගණනාවක නියෝජිතයන් ඒ සමුළුවට සහභාගී වුණා. ඒ සියලු දෙනාටම මම ස්තුතිවන්ත වෙනවා. එම සමුළුවේදී බලය විමධ්‍යගත කිරීම පිළිබඳ පූර්ණ එකඟතාවයට පැමිණීමට අපට පුළුවන් කමක් ලැබුණේ නැහැ. බලය විමධ්‍යගත කිරීමේ නිශ්චිත ජාතික වැඩපිළිවෙලක් පිළිබඳ විවෘත අදහස් එහිදී ඉදිරිපත් කරුණේ නැහැ. සමහර දේශපාලන පක්ෂ අදහස් ඉදිරිපත් කිරීමට අධිමදි කරන බව හා වැඩි කැමැත්තක් නොදක්වන බව පැහැදිලි වුණා. සමුළුවට සහභාගී වූ සමහර දේශපාලන පක්ෂ ඊට සහභාගී වුණේ අවිශ්වාසයේ හිතේ තියාගෙන. අතීතයේ පැවති යම් සර්වපාක්ෂික සමුළු පිළිබඳ ඔවුන් ලබා ඇති අත්දැකීම් ඊට හේතු වන්නට ඇති. අපි දැන්වත් මේ තත්ත්වය වෙනස් කරමු. විපක්ෂයේ කාර්යභාර ආණ්ඩුවේ සියලු කාර්යයන්ට විපක්ෂ වීමයි හිතන සම්ප්‍රදායක් ඉවත් වෙමු. ආණ්ඩුවේ කාර්යභාරය විපක්ෂයේ අදහස් සැලකිල්ලට නොගෙන ක්‍රියා කිරීම යන පිළිවෙතිනුයි ඈත් වෙමු. අප සියලු දෙනාම විශ්වාසයෙන් සහ වගකීමෙන් යුතුව ක්‍රියා කරමු. අපේ රට ඉදිරියට ගෙන යා හැකි වන්නේ අප සියලු දෙනාම එකට එක්ව අලුත් මාවතක ඉදිරියට ගමන් කළොත් පමණයි. ඒ අලුත් සම්ප්‍රදාය බිහි කරන්නට අපි වෙහෙසෙමු. මම හැම විටම අවධානය කරන කරුණක් යලිත් මෙහිදී මතු කර පෙන්වන්නට කැමැතියි. අතීතයේ පාරමින් ඉන්නේ නැතුව අපි අනාගතය ගැන හිතමු. ඔබටත් මටත් කටුක අතීත අත්දැකීම් තියෙනවා. ඒක ඇත්ත. නමුත් ඒවා ගැන වාද විවාද නොකර අපි අනාගතය ගැන සාකච්ඡා කරමු. රටේ අනාගතය ගැන සිතා අවංක චේතනාවෙන් පෙරදැරිව එකට එකතු වී පොදු තීරණයකට එළඹෙමු. 13 වෙනි සංශෝධනය හරහා පළාත් සභා ක්‍රියාත්මක කිරීමේදී පසුගිය අවුරුදු 36 පුරා අපි සාර්ථක වුණාද? අසාර්ථක වුණාද? එසේ සාර්ථක වෙන්න අසාර්ථක වෙන්න හේතු මොනවාද? අපි මේ ගැන කතා බහ කරමු. සාකච්ඡා කරමු. ගැඹුරින් විමසා බලමු. ලෝකයේ නව ප්‍රවණතාවයන් ගැන අධ්‍යයනය කරමු. අපේ කලාපයේ ඉන්දියාව හා චීනය වගේම බටහිරෝකේ ඇමරිකා එක්සත් ජනපදය කැනඩා වැනි විශාල රටවල් බලය විමධ්‍ය කර තියෙනවා. ඒ වගේම එක්සත් රාජධානිය නෙදර්ලන්තය ජපානය වැනි කුඩා රටවල් බලය විමධ්‍යගත කර තියෙනවා. මම චීනයෙන් එක් උදාහරණයක් ගෙන පෙන්වන්නම්. චීනයේ සුළුතර ජනවර්ගයේ ඉන්නේ මුළු ජනතාවෙන්ම 9% අඩුවෙන්. නමුත් කලාප කෝරළ මහනගර ආදී පාලන ව්‍යුහයන් ගණනාවක් තුල මේ සුළු ජනවර්ගයට ස්වයංත පාලන බලතල ඔවුන් ලබා දී තිබෙනවා. මේ වගේ ලෝකයේ විවිධ රටවල් ජාතික ප්‍රතිපත්තියක් යටතේ බලය විමධ්‍යගත කර ගැනීම සාර්ථක කරගත් අවස්ථා ගැන අපි සොයා බලමු. ඒ රටවලින් පාඩම් ඉගෙන ගනිමු. ඒ සියල්ලම සලකා බලා අප රටට වඩාත් ගැළපෙන ක්‍රමය හදාගමු. ගරු කතානායකතුමනි, අපි අවුරුද්දකට පළාත් සභාව වෙනුවෙන් රුපියල් බිලියන 550ක් පමණ වැය කරනවා. That is half a trillion rupees. මේ මුදල් වලට සාධාරණයක් පළාත් සභාව වලින් ඉටු වෙනවද? මේ මුදල් ජනතා යහපත වෙනුවෙන් යෙදවියේ තියනවද? අපේ අවධානය යොමු කළ යුතු එක් කාරණයක්. ඒ කියන්නේ හැම පුද්ගලයෙක් වෙනුවෙන්ම අවුරුද්දකට රුපියල් 22000ක් අපි වියදම් කරනවා. මේ හැම දරුවෙක් වෙනුවෙන් ශිෂ්‍යයෙක් වෙනුවෙන් ඒ අයට වියදම් කරන්න තියෙන රුපියල් 22000ක් පළාත් සභාව වෙනුවට. 4 දෙනෙක්ගේ පවුලක් නම් රුපියල් 88000යි. ඒකෙන් අපිට ප්‍රතිලාභ ලැබෙනවද?
එච්චරයි මං අහන්නේ. ඒ ගැන හිතන්න. අපිට පළාත් සභා ඇත්ත වශයෙන්ම අහෝසි කරන්න බෑ. දැන් ප්‍රතිඥා දීලා ඉවර රටවල් ගණනාවකට මේක ක්‍රියාත්මක කරනවා කියලා විවිධ ආණ්ඩු. එහෙනම් මොකක්ද දැන් කරන්නේ? අපි මේක හරියට ක්‍රියා කරගත්තොත් මම බලන්නේ අපිට රුපියල් බිලියන 50ක්වත් ඉස්සෙල්ලා මේකෙන් බේර ගන්න පුළුවන්ද කියලා අනික් වැඩවලට. ඊට වඩා කරන්න පුළුවන් මට ප්‍රශ්නයක් නැහැ. පළාත් සභාව සහ මධ්‍යම රජයත් පළාත් පාලන ආයතන අතර බලය සහ බලතල වෙන්වෙන්ව පැහැදිලි කර දී නැහැ. ඒ නිසාම පළාත් සභාව හා මධ්‍ය රජය අතර විෂයන් අතර ගැළපීමක් නැහැ. වැඩ කටයුතු කරද්දී එකිනෙක හැප්පෙනවා. එකම වැඩේ දෙතැනකින් සිද්ධ වෙනවා. වැඩ කටයුතු ප්‍රමාද වෙනවා. ජනතාවගේ ගැටලු ලිහෙනවා වෙනුවට වැඩි වෙනවා. මෙන්න මේ වගේ හේතු නිසා පළාත් සභා සුදු අලියක ලෙස හඳුන්වන්න පිරිසක්ද අපේ රටේ ඉන්නවා. හැබැයි ඒ සියලු අඩුපාඩු සහ දුර්වලතා මැද ශ්‍රී ලංකාවේ දේශපාලන මග කෙරෙහි තීරණාත්මක බලපෑමක් ඇති කළ ආයතන පද්ධතියක් ලෙස පළාත් සභා හඳුන්වන්න පුළුවන්. පළාත් සභා දක්ෂ දේශපාලන නායකයන් බිහි කිරීමේ තවානක් මෙන්ම විධායකට සහ පාර්ලිමේන්තුවට අවතීර්ණ වීමේ ප්‍රවේශ මාර්ගයක් වී තිබෙනවා. පළාත් සභා මන්ත්‍රී ධුරයෙන් දේශපාලන ගමන් මග ඇරඹූ විවිධ පුද්ගලයන් රටේ විධායක ජනාධිපති ධුරයට, අගමැති ධුරයට, කැබිනට් මණ්ඩලයට වෙනත් වගකිය යුතු තනතුරු වලට පත් වූ අවස්ථා ගණනාවක් අතීතයෙන් අපට සොයා ගන්න පුළුවන්. අද මේ සභාවේ වාඩි වී සිටින මැති ඇමතිවරුන් අතර සැලකිය යුතු පිරිසක් පළාත් සභාවල මන්ත්‍රී ධුරයේ සිට මහ ඇමති ධුරය දක්වා විවිධ තනතුරු දරා ඇත. පළාත් සභා හඳුන්වා දෙන අවස්ථාවේ යයිමම් දේශපාලන පක්ෂයට විරුද්ධ වුණා. සමහර පක්ෂ ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී විරුද්ධත්වය ප්‍රකාශ කර අතර තවත් අය ප්‍රජාතන්ත්‍ර විරෝධී ලෙස ඊට විරුද්ධ වුණා. ජීවිත ගණනාවක් අහිමි වුණා. රටේ දේපල හා ජාතික සම්පත් ගිනිබත් වුණා. ඒ අතීතය ඒ දැන් පාර්ලිමේන්තුවේ නියෝජනය කරන කිසිදු දේශපාලන පක්ෂයක් පළාත් සභා අහුසි කළ යුතුයයි කියන්නේ නැහැ. ඒ සියලු පක්ෂවල නියෝජිතයන් පළාත් සභා නියෝජනය කර තිබෙනවා. මෙහි තවත් කරුණක් පිළිබඳ අපි අවධානය යොමු කළ යුතු වෙනවා. පළාත් සභා බලය බෙදීම 13 වෙනි ව්‍යවස්ථා සංශෝධනය මේ රටේ උත්තරීත නීතියයි. එය නොසලකා ඉන්නට අපට හැකියාවක් නැහැ. එය ක්‍රියාත්මක කිරීමට විධායකයත් ව්‍යවස්ථාදායකවත් බැඳී සිටිනවා. ගරු කතානායකතුමනි, 13 වෙනි සංශෝධනය සහ බලය බෙදීම ගැන මගේ යෝජනා හා ඉදිරි ක්‍රියාමාර්ග දැන් මේ සභාවට මම ඉදිරිපත් කරනවා. ඒ යෝජනාවන් පිළිබඳව ගැඹුරින් විමසා බලන්න. ඔබ ඔබේ අදහස් ඉදිරිපත් කරන්න. ඒ සියලු අදහස් සැලකිල්ලටගෙන පළාත් සභාවල කාර්යභාරයන් හා ඒවේ අනාගතය පිළිබඳ අවසන් තීරයට එළඹීමේ වගකීම සම්පූර්ණයෙන්ම මෙම ගරු සභාවට සතු වෙනවා. මගේ පක්ෂයට තියෙන මන්ත්‍රී 3 දෙනෙක්. ඉතින් ඉතුරු 225 සහයෝගයත් උවමනයි මේක සම්මත කරගන්න. ගරු කතානායකතුමනි, දියුණු ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී පාලනය ක්‍රමයන්හි නව ප්‍රවණතාව කුමක්ද? කේන්ද්‍රීය පාලනයක් වෙනුවට විමධ්‍යගත පාලනයක් බිහි කිරීම. ඒ හරහා දේශපාලන ආර්ථික සමාජීය හා සංස්කෘතික කටයුතු මහ ජනතාවට සමීප වන ලෙස බලය විමධ්‍යගත කිරීම. ඒ සඳහා ලොව විවිධ රටවල් විවිධ ක්‍රම භාවිතා කර තියෙනවා. විමධ්‍යගත කිරීම ඍජු ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදයේ ඩිරෙක්ට් ඩෙමොක්‍රසි වෙත ලංවීම සඳහා මාර්ගයක් ලෙස සැලකනවා. සියලු ජනතාව එක් රැස් වී තීරණ ගන්නා ඍජු ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදයක් වෙත යෑමට කිසිම පාලන ක්‍රමයකට හැකියාවක් නැහැ. නමුත් දේශපාලන ආර්ථික හා සමාජ ක්‍රියාවලියේ ජනතා සහභාගීත්වය සහ අභිමතිය ප්‍රකාශ වෙන ආකාරයෙන් ආයතන ව්‍යුහයක් ගොඩනැගීමට හැකියාවක් තියෙනවා. පළාත් සභා ක්‍රමයේ ජනතාව වෙත බලය රැගෙන යන එක් ව්‍යුහයක්. ඊට අමතරව ජනතාව වෙත බලය රැගෙන යාමේ තවත් ක්‍රමවේදයක් කීපයක් අප මෑතකදී ආරම්භ කළා. ආංශික කාරක සභා ශක්තිමත් කොට ඒ සඳහා තරුණ ප්‍රජාව සහභාගී කරවීමට කටයුතු කළේ ඒ අරමුණ අනුවයි. ඒ වගේම බිම් මට්ටමේ ජනතාව පාලන කටයුතු සහභාගී කරවා ගැනීම අරමුණු කරගෙන ජන සභා ස්ථාපිත කිරීම සඳහා දැන් අප කටයුතු කරමින් සිටිනවා. ජන සභා ලේකම් කාර්යාලය අප ආරම්භ කරා. නියදි ජන සභා පිහිටුවීමෙන් පසු ජන සභා පනත ගෙනීමට අප පියවර ගන්නවා. මෙවැනි පසුබිමක් අප කළ යුත්තේ පළාත් සභාව ඔස්සේ වැඩියෙන් ජනතාව වෙත බලය ලබා දීමේ ක්‍රමවේදය සහ සැලසුම් සකස් කිරීම බව මගේ අදහසයි.
ජාතික එකමුතුව ආරක්ෂා කිරීමේ ආයතනයක් ලෙසත් පළාත් සභා යොදා ගැනීමට අපිට හැකි වෙන්නේ එවිටයි. කරු කතානායකතුමනි, පසුගිය කාලය පුරා පළාත් සභා සහ අනාගතය පිළිබඳව ගැඹුරින් සලකා බැලුණු ලේඛන කීපයක් පාර්ලිමේන්තු ආශ්‍රිතව විවිධ කමිටු මගින් නිකුත් කරා. මගේ සභාපතියෙන් පැවති ශ්‍රී ලංකා ආණ්ඩුක්‍රම ව්‍යවස්ථා මණ්ඩලයේ මෙහෙයුම් කමිටිය 2017 සැප්තැම්බර් 21 වෙනි දින නිකුත් කළ අතුරු වාර්තාවින් එකක්. එම අතුරු වාර්තාව මගින් ලබා දුන් නිර්දේශයන්ට පාර්ලිමේන්තුව නියෝජනය කළ හැම පක්ෂයක්ම එකඟ වුණා. එම අතුරු වාර්තාව මගින් ආණ්ඩුක්‍රම ව්‍යවස්ථාවේ 3, 4 සහ 5 වෙනි වගන්ති සංශෝධනය පිළිබඳ නිර්දේශ ලබා දී තියෙනවා. එසේම පහත දැක්වෙන කරුණු ක්‍රියාත්මක කළ යුතු බව ඒ වාර්තාවේ සඳහන් වෙනවා. එකක්, පළාත් ලැයිස්තුවේ අඩංගු කරුණු සම්බන්ධයෙන් ජාතික ප්‍රතිපත්ති සැකසීමේදී පළාත් සභාවෙහි සහභාගීත්වය ලබා ගැනීම. In formulating national policy on matters contained in the provincial list, the central government shall adopt a participatory process with the provincial council. පළාත් ලැයිස්තුවේ ඇති විෂයන් දෙක සම්බන්ධ ජාතික ප්‍රතිපත්ති සකස් කිරීම මගින් මධ්‍යම රජයට විමධ්‍යගත බලතල පවරා ගැනීමක් හෝ පළාත් සභාව මගින් ක්‍රියාත්මක කිරීමට ඇති විධායක හා පරිපාලන බලතලවලට කිසිදු බලපෑමක් හෝ සිදු නොවීම. Formulation of national policy on a provincial list matter would not have the effect of the centre taking over executive or administrative powers with regard to the implementation of the said devolved power. 3. එහි විමධ්‍යගත විෂය ක්‍රියාත්මක කිරීමේ විධායක හා පරිපාලන බලතල පළාත් සභාව වෙත රැඳීම. The province will retain the executive or administrative powers, implementation powers with regard to the said devolved power. ඉහත සඳහන් යෝජනා 3 මම ව්‍යවස්ථා සංශෝධනයක් ලෙස පාර්ලිමේන්තුවට ඉදිරිපත් කරනවා. එන ඔබට බාර දෙනවා ඒ වැඩ කටයුතු ඊට පස්සේ ඉදිරියට ගෙනියන්න. ගරු කතානායකතුමනි, එම අතුරු වාර්තාව පිළිබඳ අදහස් දක්වමින් ශ්‍රී ලංකා නිදහස් පක්ෂය, ජනතා විමුක්ති පෙරමුණ, ද්‍රවිඩ එක්සත් විමුක්ති පෙරමුණ, ජාතික හේල උරුමය, ඒකාබද්ධ විපක්ෂය, සමස්ත ලංකා මුස්ලිම් කොංග්‍රේසය, සමස්ත ලංකා ජනතා කොංග්‍රේසය, ඊළාම් ජනතා ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී පක්ෂ, ශ්‍රී ලංකා මුස්ලිම් කොංග්‍රේසය, දෙමළ ප්‍රගතිශීලී සන්ධානය යන පක්ෂ සහ පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රීවරුන් වන ඩග්ලස් දේවානන්ද මහතා සහ ජනාධිපති නීතිඥ ආචාර්ය ජයම්පති වික්‍රමරත්න මහතා ලේඛන ඉදිරිපත් කරා. ඒ පිළිබඳ අපි අවධානය යොමු කළ යුතුයි. පාර්ලිමේන්තුව සහ පළාත් සභා අතර සම්බන්ධතා පිළිබඳ සොයා බැලීම සඳහා පත් කරන ලද කමිටුවේ වාර්තාවත් මධ්‍යම පර්යන්ත සම්බන්ධතා පිළිබඳ කාරක සභාවේ වාර්තාවත් අපේ සැලකිල්ලට බඳුන් කළ යුතු වෙනවා. මේ ලේඛන සියල්ලම මගින් පළාත් සභා ක්‍රමයේ අපේ පාලන ක්‍රමයෙන් ඉවත් කළ නොහැකි ආයතනික ව්‍යුහයක් ලෙස පිළිගෙන තියෙනවා. ජනවාර්ගික අර්බුදයට විසඳුමක් ලෙස හෝ විමධ්‍යගත කිරීමේ ඒකයක් ලෙස හෝ පළාත් සභා පිළි නොගන්නා ජනතා විමුක්ති පෙරමුණ සහ ජාතික හෙළුමය පවා පළාත් සභා ක්‍රමයේ සංශෝධනය විය යුතු කරුණු මෙන්ම සංශෝධන නොයුතු කරුණුද ඇති බව පිළිගෙන තියෙනවා. මේ සියල්ල ඔස්සේ යලි යලිත් තහවුරු වන්නේ පළාත් සභාව ශ්‍රී ලංකාවේ ආණ්ඩු ක්‍රමයෙන් හෝ දේශපාලනයෙන් ඉවත් කළ නොහැකි ස්ථාවර සාධකයක් බවට පත්වී ඇති බවයි. ගරු කතානායකතුමනි, සියලු දෙනාටම එකඟ විය හැකි විසඳුමකට අප එළඹීමට හැකියාව ලැබේ නම් ජාතික අනන්‍යතාවය ආරක්ෂා කරගෙන එකම ජාතියක් ලෙස නැගී සිටීමටත් රටේ බලය මහජනතාව වෙත ලංවන ආකාරයට විමධ්‍යගත කිරීමත් අපට අවස්ථා සැලසෙනවා. පළාත් සභා ස්ථාපනය කළේ උතුරු නැගෙනහිර පළාත් වලට පමණක් නෙවෙයි. ඒවා පළාත් 9ටම අදාළ වෙනවා. පළාත් සභා නිසිමඟකට යොමු කිරීම මගින් අතකින් ජාතික එකමුතුභාවය ආරක්ෂා වෙනවා. අනික් අතින් වඩාත් කාර්යක්ෂම වැඩි සේවාවන් සැලසෙන ආයතන පද්ධතියක් ලෙස තහවුරු කළ හැකි වෙනවා. එමගින් බලය පොදු ජනතාවට ආසන්න වන ආකාරයෙන් විමධ්‍යගත කිරීම සඳහා අවස්ථා සැලසෙනවා. ඒ නිසා පළාත් සභා ක්‍රමය මහජනතාවට යෝග්‍ය වන, මහජනතාවගේ අවශ්‍යතා ඉටු කරන, රටේ සංවර්ධනය සඳහා දායක වන ආයතනයක් ලෙස සංවර්ධනය කිරීම අපේ මූලික අරමුණක් විය යුතුයි. මේ සඳහා අවශ්‍ය පසුබිම් සැකසීම උදෙසා පාර්ලිමේන්තුවට පනත් කෙටුම්පත් ගණනාවක් ඉදිරිපත් කිරීමටත් නව ක්‍රියාමාර්ග ගණනාව ගැනීමත් මම යෝජනා කරනවා. 1. ප්‍රාදේශීය ලේකම්වරුන්ගේ පත් කිරීම. 2. අධ්‍යාපන සම්බන්ධ සේවාවන් ක්‍රියාත්මක කිරීමට පළාත් සභාවට බලය ලබා දීම. පළාත් සභා
ලයිස්තුවේ 3 වන උපලේඛනයේ සඳහන් වන පාසල් අධ්‍යාපනය පිළිබඳ වූ සියලු බලතල ක්‍රියාත්මක කිරීම. 3 වෘත්තීය තාක්ෂණ පුහුණු කටයුතු සම්බන්ධ සේවා වෙනුවෙන් පළාත් මණ්ඩල පිහිටවීම. 4 විශ්වවිද්‍යාල පිහිටවීම සඳහා පළාත් සභාවන්ට බලය ලබා දීම. 5 කෘෂි නවීකරණය සහ බිම් මට්ටමේ සියලු කෘෂි සේවාවන් සැපයීම සඳහා පළාත් සභාවන්ට බලය ලබා දීම. පළාත් සංචාරක ප්‍රවර්ධන මණ්ඩල පිහිටවීම. 7 ජාතික වැදගත්කමින් යුතු කර්මාන්ත සම්බන්ධයෙන් වන සීමාව රුපියල් මිලියන 4 සිට රුපියල් මිලියන 250 දක්වා ඉහළ දැමීමට කර්මාන්ත පනතට සංශෝධනය කිරීම. මේ පාර්ලිමේන්තුව එකඟ වන්නේ නම් මේ සීමාව රුපියල් මිලියන 500ක් දක්වා ඉහළ නැංවීමට උනත් අප සූදානම්. පළාත් සභාවන්ට බලය පවර ඇති කාර්යයන් සමහරක් තවමත් මධ්‍ය රජය යටතේ ක්‍රියාත්මක කෙරෙන බැවින් ඒ වරද නිවැරදි කිරීම. 13 වෙනි 9 ව්‍යවස්ථා සංශෝධනයට අනුකූලව දිස්ත්‍රික්ක සංවර්ධන සභා පිහිටවීම. ඒත් නීතියෙන් අපි කරන්ට ඉන්නේ. මධ්‍යම ආණ්ඩුවේ ජාතික ප්‍රතිපත්ති වලට අනුකූලව සෑම පළාත් සභාවකම 3 අවුරුදු සංවර්ධන සැලැස්මක් සකස් කිරීම. මධ්‍ය රජයේ සංවර්ධන වැඩසටහනද තම තමන්ගේ බල ප්‍රදේශයට අනුගත වෙන ආකාරයට මෙම සැලසුමට ඇතුළත් කළ යුතුයි. මේ 3 අවුරුදු සැලැස්මක් දිස්ත්‍රික්ක සංවර්ධන සභාව ඔස්සේ ක්‍රියාත්මක කිරීම සහ එය ක්‍රියාත්මක කිරීමේ වගකීම පළාත් සභාව වෙත පැවරීම. ඒ කාර්යයේදී දිස්ත්‍රික්ක නියෝජනය කරන පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රීවරු, පළාත් සභා මන්ත්‍රීවරු හා පළාත් පාලන ආයතනවල සභාපතිවරු එකට එක්ව ක්‍රියා කළ හැකි නෛතික පරිසරයක් සකස් කිරීම. ගරු කතානායකතුමනි, දැනට ව්‍යවස්ථාවේ සඳහන් මධ්‍යම ආණ්ඩුවේ බලතල ලැයිස්තුව, පළාත් සභා බලතල ලැයිස්තුව සහ සමගාමී ලැයිස්තුව යලි අධ්‍යයනය කොට අවශ්‍ය සංශෝධන ඉදිරිපත් කිරීම සමහා අග්‍රාමාත්‍යතුමාගේ ප්‍රධානත්වයෙන් රැස්වීම් කැඳවීමට අප පියවර ගන්නවා. පාර්ලිමේන්තුවේ නියෝජ්‍ය කරන සියලු පක්ෂවල සහාය මිට ලබා ගන්නවා. 1987 අංක 44 දරන පළාත් සභා පනත මගින් පළාත් සභා අමාත්‍යවරයෙකු සතු වගකීම් මොනවාද? පළාත් අමාත්‍ය ලේකම්වරු සතු වගකීම් මොනවාද? අනෙක් නිලධාරීන් සතු වගකීම් මොනවාද යන්න නිශ්චිත ලෙස අර්ථ දක්වා නැහැ. ඒ නිසා යම් යම් වැරදි අවබෝධ ගැටලු සහ අවුල් ඇති වෙනවා. ඒ නිසා ඔවුන් සතු බලතල නිශ්චිත කරන ආකාරයට පළාත් සභා පනත සංශෝධනය කළ යුතුයි. ගරු කතානායකතුමනි, පළාත් සභා සම්බන්ධ මේ නීති සංශෝධන කර ගැනීමෙන් හා නව නීති සම්මත කර ගැනීමෙන් පසුව පාර්ලිමේන්තුව එකඟත්වය ලබාගෙන පළාත් සභා ඡන්ද විමසීමේ පනත සංශෝධනය කිරීමටත් අප සූදානම්. දැනට මේ සම්බන්ධයෙන් යෝජනා 3ක් ඉදිරිපත් වී තිබෙනවා. දිස්ත්‍රික්ක සමානුපාතික ක්‍රමය යටතේ ඡන්ද පැවැත්වීම, පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රීවරුන්ට පළාත් සභා සඳහා තරඟ කිරීමේ අයිතිය ලබා දීම, කාන්තා නියෝජනය 25%ක් හෝ එයට වැඩි ප්‍රමාණයක් දක්වා ඉහළ නැංවීම. මේ පිළිබඳව සාකච්ඡා කර එකඟතාවය ලබාගෙන පළාත් සභා ඡන්දය පැවැත්වීමට අප පියවර ගන්නවා. පළාත් සභා ක්‍රියාත්මක වන තෙක් පළාත් ආණ්ඩුකාරවරුන්ට උපදෙස් ලබා දීමට උපදේශක සභාවක් පත් කිරීම පිළිබඳ අපේ අවධානය යොමු වී තිබෙනවා. උපදේශක සභාවේ සමාජිකයන් ලෙස පළාත් අධීක්ෂණ කමිටු සභාපති හෝ ප්‍රධානීන්, දිස්ත්‍රික්ක සංවර්ධන කමිටු සභාපතිවරු සහ පළාතේ දේශපාලන පක්ෂ නියෝජනය වන පරිදි පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රීවරුන් පත් කළ හැකියි. ඒ වගේම නීති සම්පාදනය සඳහා තවත් කොමිටුවක් පත් කළ යුතුයයි අප යෝජනා කරනවා. එමගින් සම්පාදනය කළ නීති කෙටුම්පත් සඳහා උපදේශක කමිටුවේ අනුමැතිය ලබා ගැනීමෙන් පසු නීතියක් බවට පත් කර ගැනීමට හැකියාව ලැබෙන. ඒක දැනට ව්‍යවස්ථාවේ ඒ වගන්ති තියෙනවා. ආණ්ඩුකාරයත් නම් කරන ලද පළාතේ මන්ත්‍රීවරයෙකුත් මෙම උපදේශක සභාවේ සභාපතිත්වය දැරිය යුතුයි. විධායක සම්බන්ධ කරුණු සාකච්ඡා කරන අවස්ථාවන්හිදී ආණ්ඩුකාරවරයා සභාපති ධුරය හොබන අතර ව්‍යවස්ථාදායක කරුණු සාකච්ඡා කරන අවස්ථාවේදී පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රීවරයා සභාපති ධුරය දරනවා. දැනට පළාත් සභා අමාත්‍ය 45ක් ක්‍රියාත්මක වෙනවා. මේ අමාත්‍ය සඳහා අධීක්ෂණ කමිටු පත් කිරීමටත් වෙනත් වගකීම් නොදරන පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රීවරු ඒවායේ ප්‍රධානීන් ලෙස පත් කිරීමටත් අපට කළ හැකියි. ඒක දෙපැත්තෙන්ම තෝරන්නට උවමන එක පක්ෂයකින් නෙමෙයි. ගරු කතානායකතුමනි, 13 වෙනි සංශෝධනයේ යටතේ පළාත් සභාව වෙත බලය පැවරීමේදී වඩාත් සංවේදී විෂයක් බවට පත්ව ඇත්තේ පොලිස් බලතල.
ඒ නිසා මම යෝජනා කරන්නේ අප මුලින් අනෙක් බලතල පිළිබඳ එකගත්වයකට පැමිණීම වඩාත් ප්‍රායෝගික බවයි. අපි පියවරෙන් පියවර ඉදිරියට යමු. සංවේදී විෂයන් සඳහා මූලිකත්වය ලබා දුන්නොත් සමහර විට කිසිදු එකගත්වයකට එළඹෙන්න අපට අපහසු වෙයි. අපි අගින් පටන් ගන්නේ නැතුව මුලින් පටන් ගමු. ඒ නිසා අප මුලින්ම අනෙක් බලතල විමධ්‍යගත කිරීම ගැන කතා කර පොදු එකඟතාවයකට එළඹෙමු. එෙහිදී බලතල විමධ්‍යගත කිරීම සම්බන්ධයෙන් දකුණේ මහ ඇමතුරුන්ගේ වාර්තාව පදනම් කරගන්න අපට පුළුවන්. හැම ක්‍රියාවක්ම පොදු එකඟතාවය අනුව සිදු කරමු. රටේ අනාගතය වෙනුවෙන් එකට එක්ව පොදු තීරණ ගැනීමට මේ පාර්ලිමේන්තුවට ශක්තිය සහ බුද්ධිය ඇති බව පෙන්වා දෙමු. Garu, Honourable Speaker, this is my statement regarding what we are going to do on provincial councils. I also want to make a second statement regarding the steps we have taken to meet the concerns of the Tamil MPs of North and the East so that we could move towards reconciliation. Honourable Speaker, it's my sincere intention to progress without any political motivation, addressing the issues faced by the Tamil people in the North and East in order to secure much needed sustainable national reconciliation in the country. Reconciliation undoubtedly is an indispensable factor for Sri Lanka's own development. My recent meeting with Tamil parliamentarians representing the North and Eastern provinces was premised on this aspect. Subsequent to this meeting, I believe it's important to keep the members of this August House informed of the matters discussed, as it forms the basis of the proposed trajectory the government would seek to pursue in this regard. In this context, continued action on the relevant issues are ensued to contribute towards national reconciliation, which I will now seek to outline. Anti-terrorism bill, following the discussions of the suggested amendments to the bill, it to be presented to the Cabinet for approval. Subsequently, to appropriate, the bill will be, subsequent to that, the bill will be re-gazetted, and any person can then petition the Supreme Court, and the Supreme Court will have the last say as regards the provisions of the bill. Anti-corruption bill, I am pleased that the anti-corruption bill was passed in Parliament the last 2 months with amendments proposed by the Supreme Court in the determination and the other stakeholders, but without a vote, it has already been gazetted. Truth-seeking mechanism and the bill. The interim secretariat for the truth-seeking mechanism has been established and a Director General has been appointed. In addition, 3 divisions have been established covering legal and policy, public relations and information technology. Applications have been sought for key staff positions for the operationalization of the Secretariat, particularly for stakeholders, consultation, preparations of drafting guidelines and policies, until the formal mechanism could commence following relevant laws being enacted. Civil society stakeholder consultations, including the UN agencies, are continuing, and when exhausted, Cabinet approval will be sought and processed to become a legal framework. The Office for the National Unity and Reconciliation Bill, ONU. ONU draft law has been submitted to the Attorney General for the certification of constitutionality, which will subsequently be presented to Parliament. Additionally, the National Action Plan on Reconciliation drafted by ONU will be presented to the Cabinet in the near future. Office for Reparations, at present payments of monetary relief have been granted for 203 cases of missing persons from the Northeast conflict amounting to rupees 40 million as of July 2023. The process is continuing. Office of Missing Persons OMP, I reiterate the need to uphold justice for the people of the North and East. Of the 21,374 complaints received by the OMP, investigations into 3,462 cases have been completed at present. Investigations are progressing for the remaining complaints, and this process could get accelerated following the truth-seeking mechanism being fully operationalized. It would now be appropriate for those seeking particulars of missing persons to submit detailed information to the Interim Secretariat. I tabled the document containing the relevant information as Annex 1. OMP has commenced tracking missing persons. Further action is being taken to expedite the data entering process in order for its completion within 3 months.
The issuance of certificates of absence is being expedited. The OMP and the AG's department are working on a case handling policy and have drafted guidelines focusing on effective management of complaints to the previous Commission and the OMP. Endorsement for the guidelines will be sought from the Cabinet. Further, OMP with 10 new panels totaling 24 are expected to be in operation from August and has planned to have a resource team per district for referral services. Members of Parliament are free to take up relevant issues with the officers of Office of the Reparations and Missing Persons. The OMP has already outlined its time frame in relation to their scope of work. Granting presidential pardon to prisoners involved in LTT activities. Prisoners are under the three categories of demand prisoners, numbering 21. Prisoners imposed with death sentence, 3, and those imposed with other sentences, 22. It has been decided to consider only the last two categories of prisoners for being granted presidential pardon in terms of Article 34(1) of the Constitution. In this context, considering the recommendations of the Honourable Minister of Justice, Prison Affairs and Constitution Reform, presidential approval has been granted to remit the balance sentence and release 11 of the prisoners under the last category. Establishment of the National Land Commission. Steps have been taken to expedite the establishment of the National Land Commission and the National Land Utilization Policy. A draft National Land Commission Amendment Law has been prepared and is being further studied for formulating a policy pertaining to the alienation of state land. The Land Utilization Policy Act is also expected to be in place by September. For the NLC to be guided in their functions. The composition of the NLC would be amended to include 9 representatives from the provinces and 12 government officials. Resolution on land matters. It may be recalled that an injunction order has been obtained from the Supreme Court in 2020 on the release of residual forest lands by a special committee. Subsequently, following discussions in May this year, the possibility of demarcating forests and wildlife conservation areas based on the 1985 land use maps were requested to be examined. Consequently, a cabinet memorandum on this issue was submitted and approval was obtained to enforce the release of such forest land by interministerial committee. The withdrawal of the original interim order is being processed. In the meantime, a database has been evolved for focusing on the said land use map, current land use patterns and the proposals of the divisional secretaries related to lands managed by the Forest Department in all districts of North and East. Maps containing information related to the districts have been made available for viewing by the members of Parliament in the relevant districts, secretariats for a period of 2 months. I table the list of contact details of the relevant officials for this purpose. That is Annexure 2. The proposals presented at the divisional secretariat level are to be considered by the interministerial committee following the legal proceedings on the withdrawal of the original interim order. A committee chaired by the Secretary to the President will examine and facilitate matters relating to land. So issues could be taken up with that committee. A national plan for archaeology. The Department of Archaeology and the Central Cultural Fund have been informed that land demarcation excavation across the country should be done according to the national plan. The Director General of Archaeology has been instructed to prioritize and plan excavation work, identification of sites, and the manner in which they should be executed. An action plan will be presented by the Archaeological Department for the activities related to identification of the areas to be conserved and no proper acquisition to take place. Roadmap for the issuance of all country passport for Sri Lankans living in rehabilitation camps in South India. The Department of Immigration and Immigration has received a list of 2,678 Sri Lankans living in South Indian rehabilitation camps. Of the aforesaid number, those with both Sri Lankan birth certificates and national ID cards can be issued all country passports. The timelines for the issuance of said document span 2 to 4 weeks. A considered decision would be needed to taken with regard to issuance of all country passport to those Sri Lankans living in rehabilitation camps in South India.
resettlement internally displaced persons in the North and East provinces. The Presidential Secretariat, Northern Province Coordinating Office has been established to assist the IDPs who have been affected due to the North and East conflict. As you are aware, people who were internally displaced in the North and East were accommodated in welfare centers or been living with their friends and relatives. After the restoration of normalcy, they have largely returned to their places of origin. Following the resettlement of majority of people with housing and livelihood support, its current status in the North and Eastern province is hereby tabled as Annex 3. Action continues to resettle IDP families in the Northern and Eastern provinces. Of the 5 districts in the Northern province, resettlement IDP remains only in Jaffna and Kilinochchi districts. In Jaffna, there are 15 welfare centers with a total of 136 families and 2,175 families with friends and relations. There are no IDP families living in welfare centers in Kilinochchi. However, 182 families remain with their friends and relatives in the peninsula and 177 in Pachela People Division. In the Eastern province, IDPs are present only in Trincomalee and Ampara districts, and they live with friends and relatives, and there are no welfare camps in this province. Particular attention has to be given to resolving problems associated with displaced persons resettlement, which also requires releasing privately held lands for public use. I have tasked the officials to take immediate actions to settle these issues by devising effective mechanisms for their resolution. Lands to be released by Armed Forces Northern Province. Of the total land area in Jaffna amounting to approximately 250,283 acres, the occupation by the security forces and police in 2009 was 26,812 acres. Presently, 92% of the land occupied by the security forces and police in 2009 have been released from time to time. Accordingly, 22,990 acres, comprising 817 acres of state and 22,100 acres of private land have been released. The current extent of occupied land by the security forces and the police is 3,756 acres, of which 860 and 2,892 acres are respectively state and privately owned. Further release of the land is envisaged under the categories of 1. Land for immediate release compromises 1.4 acres in Jaffna, 13 acres in Kilinochchi, and 20 acres in Mullaitivu as identified by the Army and Navy. 2. Army has earmarked 53 acres in Jaffna district to be released in 3 to 6 months' time. 3. A land strip of approximately 290 acres from the Security Force Army Cantonment Palali has been identified to be released temporarily for specific purposes including agricultural and seasonal crops. 4. Regarding lands that cannot be presently released, a study is being carried out in this regard on the instructions of the Army Commander to ascertain the possibility of further freeing up of land in the Northern Province. I am aware that this is an area of contention for the Northern population. Therefore, we will continue to seek ways and means to release as far as possible the military-occupied land in that province. I would also like to say in regard to what I have mentioned here, the steps we are taking, there will be certain matters which MPs from those areas would like to raise, especially they may suggest different timelines, some amendments. So I have asked the Minister of Foreign Affairs and the Minister of Justice to deal with all those requests. So I would request you all to take any issues on that matter with the 2 ministers. Development plans for North and East. It's imperative to create extensive and practicable plans to develop the Northern and Eastern provinces, anticipating that the renewable energy could meet 70% of the country's national electricity needs by 2030. One of the key objectives of both Northern and Eastern development plan is to harness the region's renewable energy potential through the production of green hydrogen and green ammonia using innovative technologies. This strategy aims to attract investment and could transform the ports of Colombo and Trincomalee as hubs for export of green hydrogen. Punareen is being earmarked to be developed as the main town for this purpose.
We have already taken steps on creating a conducive environment for the investment and export of solar and wind power, culminating in a memorandum of understanding with India to facilitate collaborative efforts in this area. Adani Group has come forward to invest in the renewable energy sector of Sri Lanka. I believe that this collaborative approach would lead to substantial growth in this area. Additionally, the Water to the North program compromises the development of various waterways. In this context, the government has already approved the project for Punakarin Tank, and Malwatu has been put in the special list of priority list of irrigation works. Talks are presently continuing on the river for Jaffna, which should bring fresh water to the Jaffna Lagoon and increase the capacity of the Irinamadu tank. The small tanks renewal project is important to be accomplished. In fact, this project will give rise to developing the agriculture and solar energy sectors in the northern province. In addition to this, the Economic Subcommittee of Cabinet is today considering two cabinet papers, one by the Minister of Irrigation, other by the Minister of Water Supply, to look at the development of water supplies to the, for urban use in the Jaffna Peninsula, as well as developing some of the other projects like Parangyaru. So there will be a committee chaired by my advisor, Dr. Samaratunga, to look at these plans and to make a combined plan. It is also essential to upgrade air and sea connectivity in the north. The development of the KKS Harbour, Vaunia and Palali airports, and the ferry service connecting the northern province to South India are facilities which have been earmarked. The establishment of investment promotion zones in KKS, Parantan and Mahankulam are being worked towards. I will get the BOI to take this over. We also have plans for the development of tourist attractions in Jaffna and Mannar through a tourist cruise project around Mannar Fort, Kankasanture Port, the islands and Vedamarachi. Under an agriculture modernization program, we will seek to promote coconut cultivation in Vanni. Jaffna being a home to be a seat of excellence in higher education, which university would lend to developing it as a university city. Additionally, lands has been identified in KKS for the establishment of a campus under the aegis of the SLIIT. Similar plans for developing the eastern province are progressing, with Trincomalee being the core. India's assistance as our closest neighbor in implementing the Trincomalee district development project is of immense value to Sri Lanka. The ongoing cooperation in the development of Trincomalee tank farms and the Indian agreements to further enhance Trincomalee as a national and regional hub of industry, energy and economic activity is a field for developing further mutually beneficial cooperation. The Eastern Province plays an important role in naval affairs, and Trincomalee should be made into a leading strategic port. It is important that we work together with India when developing the Eastern Province port by having discussions on several programs in that region. Further, we cannot limit the economic activities of this port solely to the Trincomalee district. This should be connected with the cities of Anuradhapura, Vaunia and Dambul, especially when the districts of Vanni, the eastern and north central provinces are responsible for the bulk of agricultural production. Since India has a lead to develop industries in the provinces, an industrial zone should be created. The port, therefore, will also be connected, and we are planning to establish a joint task force for this purpose. From an economic point of view, the Eastern Province has much to offer the tourism industry. In particular, there is a cultural triangle of Anuradhapura, Polonnaru and Dambulla, which is in close proximity to Eastern Province and could be a natural route for enhanced visits by tourists to the beach-fronted cities of Batiklo, Arugam Bay and Trincomalee. Cabinet also approved Subana Jurong to cover planning from Verugallaru to Arugam Bay for tourism purposes. Cruise tourism initiative could also be a part of this development plan. The fisheries, agriculture and animal husbandry sectors are well poised for modernization in the Eastern Province. In this context, the opening of land systems A and B of the Mahaveli Right Bank will provide much needed impetus for enhancing agriculture pursuits. I hope that some of the honourable members of Parliament who continue a misplaced refrain of the government purportedly selling out the country to a third party will now constructively understand that no country can progress alone.
that too especially in instance of nations emerging from an unprecedented economic crisis as has been the experience of Sri Lanka. It must be understood that engaging in a robust relationship with our closest neighbor India would undoubtedly strengthen our ability towards ensuring mutually beneficial cooperation. You have my assurance that I will not engage in initiatives inimical to the sovereignty and integrity of this country. In the same manner, I urge all of you for constructive engagement in our quest for national reconciliation, considering that the interests of the people is the bedrock of our country's development. ගරු කතානායකතුමනි, අද අප මේ පසු කරමින් සිටින්නේ කඩා වැටුණු ආර්ථිකයක් යලි ඔසවා තැබීමේ දුෂ්කර කාල පරිච්ඡේදයක්. මේ අප ශීඝ්‍ර ආර්ථික සංවර්ධනයක් ලබා ගත යුතු කාලයක්. එවන් ශීඝ්‍ර සංවර්ධනයක් දැනට ක්‍රියාත්මක වන පළාත් සභා ක්‍රමවේදය යටතේ ලබා ගන්නට ඇති ඉඩකඩ ඉතා අල්පයි. 1977 දී ජේ.ආර්. ජයවර්ධන ජනාධිපති යටතේ අපේ රටේ ශීඝ්‍ර ආර්ථික සංවර්ධනයක් ඇති වුණා. නමුත් යුද්ධය නිසා සංවර්ධනය අඩාල වුණා. මේ රටේ සෑම පුරවැසියෙක්ම යුද්ධය නිසා පීඩාවට පත් වුණා. මහින්ද රාජපක්ෂ ජනාධිපතිතුමා කාලයේදී යුද්ධ ගැටුමේ අවසානයක් දකින්න අපට හැකි වුණා. දැන් යුද්ධ ගැටුමේ අවසන් වී අවුරුදු 14ක්. හැබැයි බලය බෙදීම හා පළාත් සභා ප්‍රශ්න විසඳගන්න අපි අසමත් වෙලා තියෙනවා. ඒ නිසා අපි සියලු දෙනා ජාතිය විදිහට එකතු වෙලා මේ ප්‍රශ්නේ විසඳන්න කටයුතු කරමු. අපේ ප්‍රශ්න වලට විසඳුම් සොයාගත යුත්තේ අප විසින්මයි. වෙනත් රටකට හෝ බාහිර පාර්ශ්වයකට අපේ ප්‍රශ්න විසඳන්න බෑ. ඒ අයට මම කියන්නෙත් නෑ. අපි අපේ ප්‍රශ්න විසඳන්න ඕනේ. අපේ ප්‍රශ්න අපම විසඳාගෙන යලිත් ශීඝ්‍ර ආර්ථික හා සමාජ සංවර්ධන මාවතකට අපේ රට ගෙන යන්න අපි එකට එකතු වෙමු. ගරු කතානායකතුමනි, මා ජනාධිපතිවරයාට පත්වන ගත වූ වසර කාල පරිච්ඡේදය තුළ පාදයක් වගකීම හා යහපාලනය තහවුරු කරමින් ක්‍රම වෙනස්කම් සිස්ටම් චේන්ජස් ගණනාවක් හඳුන්වා දුන්නා. ව්‍යවස්ථා සංශෝධනයක් ගෙන එන ලෙසත් වෙනත් කිසිදු පාර්ශ්වකින් ප්‍රබල බලපෑමක් නොතිබුණු අවස්ථාවක මම 21 වෙනි ආණ්ඩුක්‍රම ව්‍යවස්ථාව සංශෝධනය මේ සභාවට ඉදිරිපත් කළා. එය සම්මත කරගත්තා. එමගින් ජනාධිපති දුරේ බලතල අඩු වුණා. මැතිවරණයේ හැඳි සිදුවන මූල්‍ය ඇතුළු විවිධ අවභාවිතයන් වළක්වාලීම උදෙසා මැතිවරණ වියදම් පාලන පනත පාර්ලිමේන්තුවට ඉදිරිපත් කර සම්මත කරගත්තා. අපේ රට පිළිලයක් වී ඇති දූෂණ හා වංචා වළක්වාලීම සඳහා ක්‍රියාත්මක වූ දුර්වල හා දුබල පනත. මම ඒ වෙනුවට ඉතා ප්‍රබල සහ ශක්තිමත් මෙන්ම ජාත්‍යන්තර ප්‍රමිතීන් හා ගැළපෙන දූෂණ විරෝධී පනත මේ සභාවට ඉදිරිපත් කර සම්මත කරගත්තා. ආණ්ඩුවලට අවශ්‍ය මහා මත වගකීම් විරහිතව රටේ මූල්‍ය පාලනය ආයලම් වැළැක්වීම උදෙසා මහා බැංකුවේ ස්වාධීනත්වයේ පනත පාර්ලිමේන්තුවට ඉදිරිපත් කර සම්මත කරගත්තා. පසුගිය තරුණ විරෝධතාවලදී ක්‍රම වෙනසක් අවශ්‍යතාව දැඩිව අවධාරණය කෙරුණා. අපේ රටේ බහුතර ජනතාවක් ක්‍රම වෙනසක් ඉල්ලා සිටිනවා. මා පෙර සඳහන් කළ පියවර සියල්ලෙම අපි කලේ ක්‍රම වෙනසකට මුල පිරීමයි. පළාත් සභා සම්බන්ධයෙන්ද අප මේ ක්‍රම වෙනස් කර සිදු යුතුයි. මහ ජනතාවට විශ්වාසය තැබිය හැකි මහ ජනතාවගෙන් ගැටලුවට විසඳුම් ලබා දෙන කාර්යක්ෂම නාස්තියෙන් සහ දූෂණයෙන් තොර පළාත් සභා පද්ධතියක් ගොඩනැගීම තුළ ප්‍රබල ක්‍රම වෙනසක් ඇති කරලීම සඳහා අපට අවස්ථාව සැලසෙනවා. ජනතාව වැඩියෙන් එකමුතු කර ජාතික සමගිය තහවුරු කරලීමේ උදෙසා සඳහා පළාත් සභාව උපයෝගී කර ගැනීමේ අවකාශයක් උදා වෙනවා. ඊට අදාළ මගේ යෝජනා සහ ක්‍රමවේදය මම මේ ගරු සභාවට දැන් ඉදිරිපත් කරා. ඒ වගේම අදාළ කෙටුම්පතුත් මම මේ සභාවට ඉදිරිපත් කරනවා. දැන් තියෙන්නේ ඔබේ වාරයයි. ඔබ ඒ ගැන ගැඹුරින් විමසන්න. ඔබේ අදහස් දක්වන්න. මෙතන ඉදිරියට යාමේ පියවර ගැනීමේ මේ පූර්ණ බලතල ඇත්තේ මේ ගරු සභාවේ ඔබටයි. පොදු එකතාවයක් ඔස්සේ ඒ පියවර ගන්නට එක්වෙන ලෙස මම ඔබ සැමෙන්ම ඉල්ලා සිටිනවා. රටේ අවශ්‍යතාවයක් සාර්ථක ගැනීමට මේ පාර්ලිමේන්තුව ශක්තිය මෙන්ම පුළුල් දැනීමක් ඇති බව තහවුරු කරන්නට එක්වෙන ලෙස මම මේ ගරු සභාවෙන් ඉල්ලා සිටිනවා.